الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، إن الساعة لآتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. Omegona kede amegena i Cilam kede Okricitayo, ka otye ocako khutba me aryo, tini wan onwoŋo otye okobo ni ka Allah subhanahu wa ta'ala omii miccoro i wi lobo kan, apat daŋ kede cente, mic okene aber ame obedo me kony boti, ame okonyi doŋ in itye kede in excess. Excess ere ca, mi, kony kede dano, kony kede ŋat a pe kede. Yin i cawa-ni in itye neno bala, in itye konyo ŋo? Itye konyo acan. Ento i ateteni, nwoŋo in itye miyi dwoko bot Rwot Obaŋa. En ŋo omio scholar moro acel me Islam, tye alim, sheikh moro acel okobo ni, ka dano akwanyo sadaka, pwod neno ni an atye amiyo Muhammad Kizito, nwoŋo level i ye mere pwod pe tye malo malo. Ento tekki doŋ en wot i level amalo me ye, ka doŋ en akwanyo amiyo Muhammad Kizito, neno ni atye amiyo Rwot Obaŋa. Gin amiyo ni atye amiyo Rwot Obaŋa. Itye miyo pien namba acel obedo cik a Rwot Obaŋa Allah subhanahu wa ta'ala. Me aryo, en Rwot Obaŋa Allah subhanahu wa ta'ala en aye otemi. Iŋeo jami ducu ame Obaŋa miowa, bed obedo miŋo, bed obedo ryeko, bed obedo can, bed obedo cente, bed obedo kuc, bed obedo two, onyo yot kom, Obaŋa nwoŋo temowa. Obedo atematema ame ya i bot Allah subhanahu wa ta'ala. Doŋ, ka in itye, Obaŋa acel acel-li ka omii, koppi dok te goli order te kobo ni, "Mi ŋat a pe kede daŋ, pokki ŋat a pe kede daŋ." Ka in ilubo, ite kwanyo, ite miyo, yin nwoŋo pe itye miyo dano ca, nwoŋo itye miyo Rwot Obaŋa. Ate dok ka in ituno i level ca, ŋat a in imio ca, ka opwoyi, onyo pe opwoyi, onyo en daŋ obino timmi gin aber, onyo pe obino timmi gin aber, mano doŋ pe obedo concern ni daŋ in pe iparo. In neno ni doŋ pe itye nenne. In itye ka imito ni acwec ame ocweyi Rwot Obaŋa keken en aye bed ayom i komi. Dano ame a receiving i wi lobo kan, bed opwo, bed pe opwo, bed otimere niŋo, mano pwod obedo concern ni daŋ in doŋ pe ineno kodi kano. In ka itamo ni ayomo yi Rwot Obaŋa na ateteni, pien in imio liwajhillahi al-karim. Imio pien in imito bino neno waŋ Obaŋa, Allah subhanahu wa ta'ala. Ibino neno face-ere i nino me agikki. Ineno mo? Pien cul a doŋ dit a doŋ ber i nino me agikki a doŋ pire tek, obedo neno en Rwot Obaŋa ni, ame ogolliwa cik apol-li, ame ocweowa te kelowa i wi lobo ni, ame providing wa i wi lobo ni, neno waŋe. Neno waŋe en a doŋ obedo kuc, kuc a doŋ loo kuc duc. So jami a in itimo abeco ni, itimo ni atot ya, abino anen Rwot Obaŋa, atot ya, abino arwatte kede Allah subhanahu wa ta'ala. Dok khutba wa tye akobbiwa ni, "Inna saata atiyatu la rayba fiha, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur." Ni mano cawa onyo kare me ya wa i wi lobo kan, kare me toni, kare me gik a lobo, kare me gik a piny, a? Atiyatu la rayba fi, atuno, irwatte kede. Irwatte kede cawa in doŋ itum kede i wi lobo kan. Irwatte kede cawa no. Kare no abino i komi, te bino i koma, te bino i kom ŋat okene ca daŋ. La rayba fiha, pe tye akalakala moro. Khutba tye akobbiwa kit-to. Yin eni itye bedo no, bed in itye bedo i peko. Jo okene tye aneno can atek, tye jo okene naka gin me acama pe tye. Tye jo okene, kit a myero naka otino mere cem kede pe. Kan a myero ibut abuta iye daŋ pe tye. Ineno? Daŋ tam mere te kobo ni an tin-ni myero abedo niŋo? Aworo ni oko buto kec. Tin-ni myero abedo niŋo? Kodi jo-nu daŋ tye. Tye jo ame tye kede riziki, onyo mic a ya i bot Obaŋa, i dyere dyere. Pe olony, pe daŋ obedo acan. Cemo, pe buto kec. Buto daŋ kannoro, pe daŋ kan aber atek. Aya, otye kede jo olony atek. Ineno mo? Ame Allah subhanahu wa ta'ala omie riziki bi ghairi hisab. Tye kede, Obaŋa omie aboŋo wellere. Lonyo mol amola bote keken, mol amola bote keken. Tye ame tye aber. A daŋ en ikome ŋeo daŋ bapo na kore te kobo ni an atye aber beroro, atye aber beroro, kodi jo-nu daŋ tye. So man, situations ducu ame categories a jo adek tye iye ni, categories ni ducu obedo atema atema, Allah tye atemmi. Amito neno in itimere niŋo? Ineno mo? Itimere niŋo? Doŋ in ŋat ame itye kede apolli, itye itimo niŋo? Tye agik oko boti, atye atuno bot jo okene ca daŋ. Ineno mo? Tye jo okene, pe daŋ tamo atama ni ŋattoro myero nwoŋ ginnoro i bote. En inwoŋo olony atek ba, ento pwod obedo aram. Pwod dok bur ma jo a pe ca. Inwoŋo ka odok bala i calo kuca tye alaro lobo naka kede acan. Keto wai abeo, timo eviction, atamo ni wan obedo following ŋo bino bedo timere i Kampala i yo ŋec anonok, ame jo otimo evicting jo moro apol, alonyo moro bino te kobo ni maca obedo lobo mere. Te kwanyo jo rerere, rudye jo duc, jo te bedo ame kabedogi pe tye. Tye olonyo a bedo kito daŋ gin pe paro. In itye kop, kadi dano ni ato, nyo ŋo, jami ni aballe, obedo ka yom iye, okobo ni tin an a succeeding. Aketo, atimo, akwanyo oko, akwanyo jo oko i lobo ca. Ineno, ka doŋ in itye kito, pig waŋ dano ca, ominna, nyo aminna, pig waŋ dano aonyo eno, pe ony me nono. In ca okene pe inwoŋo i wi lobo kan. Ka daŋ Obaŋa omito apwod moro anonok ame obedo pwod, daŋ i wi lobo kan. Pe iwek jo kok akoka doŋ, bed kok akoka, ni doŋ itye iwunogi atek ateka, pien itye tic kede gum ame Rwot Obaŋa omio boti, akaka onwoŋo in tic kede aber, in doŋ itye tic kede me wuno jo. Ka doŋ in itye kito, ominna, nyo aminna cilam, in doŋ itye kan atek. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Iyee me Islam acel tye ni agikki lobo abibedo tye. Atuno i caa ame jo duc ato oko duc. Jo duc te to oko, jo duc te bedo i bur, in the graves. An, yin, ni ŋa duc, from the beginning me lobo naka i agikki me lobo, jo duc oto oko duc. Eka, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Atuno i cawa ame Allah amiyo jo duc acer. Iyee me Islam mio wa oŋeo ni nicer abedo tye, jo duc acer. En cer doŋ, te bedo doŋ acakki me kop doŋ. Ŋolo kop nwoŋo doŋ ocakere oko. Jo acer, jo acer awot kwene? Jo acer, jo acer awot i nyim Allah subhanahu wa ta'ala. Apidowa kede ŋo? Kun basing i kom ŋo, omego na ocilam kede Okricitayo? Apidowa kun basing i kom kwo a wan okwo i wi lobo ni ene. En a wan otye wunu iye ni. Tere ni, ka jo apidowa pi kop kit a wan okwo kede i wi lobo kan, wan pwod otye, we still have a golden chance i ciŋwa. I caa-ni wan pwod oromo loko kitwa oko, oromo ŋut, ote timo tawbatin nasuha, ote ŋut, ote kuno balwa, ote cako bedo kit ame Rwot Obaŋa mito kede, pien wan pwod otye i wi lobo. Ento ka doŋ in ito oko i tap, bas. Kop doŋ nwoŋo chance doŋ nwoŋo pe. In doŋ ipe kede chance. Ineno mo? Chance doŋ pe. Doŋ khutba wa ni tye akobo ni, wan, "Fatadhakkaru al-mawta wa ma fihi min as-sakarat wal ghamarat." Ni myero wan opoyo, opar, opoyo ni to abedo tye. Kede en to-no, tye gin olwoŋo ni sakarat al-maut. Sakarat al-maut ca obedo cawa yin itye i to kede ca. Pe bino ayot. Ineno jo okene, to ame otokki aryo odipere adipa. Oweko ikobo ni head on collision. Man tye abino i kuca i cipid, man tye abino i tuŋ i cipid, te dipere adipa, te dipere, bam! Jo-nu ducu te to oko. Mano to ni ka kit Obaŋa oyubo kede. Tye jo okene ame poto apota i bur atut te to oko. Tye jo okene ame jo pwodo apwoda. Romo rwatte kede jo moro bedo kwo, te pwodo naka i neko. Mano daŋ nwoŋo kit Obaŋa oyubo ni en ato kede en. Tye jo ame to kede two, two ye for a very, very long time. Romo twoye mwaka 6, tye atwo. Ca okene nwoŋo tye doŋ ame pe doŋ woto, kome doŋ tye buto abuta piny, pe doŋ, a doŋ ocanne owoto kuca, owoto kwede rem i kodi ŋo, to mere te bino te to doŋ oko. Ineno, tye jo ame to ayot ayota, nino keken te to oko daŋ. Wan obedo bedo kede chairman me mosque wa, me Lira P7, ame daŋ oto oko i mwaki moro okato aŋec kuca. En obino me bino i lego, onwoŋo mano dwe me kwer. Obino me bino i lego i mosque, i caa doŋ en otuno i mosque. Wan doŋ iŋeo cilam ka olego jo canne line. A doŋ jo ocano line me lego ca, onwoŋo lego me caa 10. Amano en daŋ te bino te canne kede jo. Amano a doŋ jo ocako lego oko, a doŋ jo tye alego ca, en te wot, me wot keto wie piny, kit ocilam keto wigi piny i sijida. Ca doŋ en owoto ca, pe doŋ obino dwogo. Oketo wie piny daŋ te to oko kano daŋ. In that very minute, te daŋ to oko. To ka yot ayota. Ineno? So doŋ, dano acel acel tye kede kit to mere ame Rwot Obaŋa otimo ŋo? Oyubbe. Doŋ en, khutba wa me tin-ni tye akobo ni, par twatwal, irwatte kede to ni niŋo? Kede ito kwene? Kede awene? Kede en a in ito ca, anwoŋo itye i ŋo? Ticci me agikki. Ineno mom? En en ŋo omio Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kede ulama opwonyowa te kobbowa ni myero okwa Allah subhanahu wa ta'ala kede husnul khatima, agikki, a good ending, agikkiwa i wi lobo kan. Myero okwa Obaŋa pe mi agikkiwa rwatte kedwa a wan otye i bal. Pien gin a in ito, kit a in ito kede en kit a in icer kede. Ka in ito ame onwoŋo oko keti, in iwoto kono itye i timo abor. Ipaŋo loc oko ka kannoro itye itimo abor kede dako moro nyo kede ico moro, to ni te ŋolli kunnu. In ibino co, ibino cer i nino me agikki ame itye kano. Tere ni evidence doŋ nwoŋo enno. Obaŋa doŋ aŋolli kop i kom gini-no. Doŋ pi man, oyub wunu kitewa, eka ote kwayo Rwot Obaŋa me miyowa husnul khatima, a good ending. Agikkiwa i wi lobo kan, okwa Rwot Obaŋa me wek bed aber. Amin. Kede khutba tye akobo ni, wal kabri wa ma fihi min sual wal adhab wal hasarat. Gin okene a myero wan opoyo atek obedo bur lyel a jo yikowa iye ca. Kabri. Dini me Icilam kobbiwa ni i kabri kunnu, nyo ni in the grave, kop tye kunnu. Ineno mom? Wa ma fihi, jami ame tye iye, kop pe tye aber i bur a jo yikowa iye ca. Pien iyee me Icilam kobo ni ka jo oyiko dano, Rwot Obaŋa dwoko kwo mere i burrere kunnu. Eka te gamo apeny, in yen khutba te kobo ni, min as-sual wal adhab wal hasharat. Kop tye kunnu, gamo apeny. Tye koŋ malaika aryo ame olwoŋo ni Munkar kede Nakir, ticgi obedo me penyo jo a tye i bur. Apenyi kede kit a yin onwoŋo kwoni otum onwoŋo itye itimo ŋo? Pi man ominna nyo aminna Acilam kede Akricitayo, yubere tutwal. I dye caa in itye keni, tena bur obedo ot ame tye ka kede gwic aŋwen, ame jo bedo kengi kengi. Ineno an atye kede dakona i cawa-ni, atye kede otinona. Dakona i caa-ni kobo ni emara tutwal. Ento man i nino an oto, a doŋ jo a olowa riŋa ni bur ca. Ka jo okobo ni kite doŋ in imaro kede cwari ni, wotu kede, wek oketi wunu cwari kunnu. Pe ye atwal, kobo ni, "Daŋ ŋwec daŋ ame in ite ye." Kobo ni in iyika wunu akwo niŋo? Tere ni bur me lyel ca dano woto iye kene. Ŋo akonyi kunnu? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam opwonyowa i hadith. Te kobo niŋo? Te kobo ni, "Yatba'ul mayt ath-thalatha." Ni jami adek lubo lyel, ŋat oto. "Fa yarji'u ithnan," aryo dwogo oko, "wa yabqa wahid," acel keken en edoŋ kunnu. "Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu." Gin a lubo dano me wot i yobo i ka ca jo oyiko dano ca, obedo family mere, tye bedo lim a en onwoŋo tye kede, kede tic a en otio i wi lobo kan. I caa jo tye atiŋo lyel me tero i bur ca, jami adek-ki ene lubo dano-no. Eka, i kom jami adek olubo-ni, aryo dwogo oko cen, acel en en doŋ kede i bur kunnu. Gin a doŋ, "Fa yarji'u ahluhu wa maluhu," lim mere kede family mere dwogo oko. Ka onwoŋo tye kede otino, cege, ominnere, kodi ŋa mere, woto naka i wi bur kwene jo oyiko iye. Pe tye atinnoro ame aye ni oyike gin i baba mere, pe tye, adwogo oko cen. Eka, dano-ni ka onwoŋo tye kede bala otoka, for instance, Ame jo otiŋo kede lyellere otero i dog bur kuca. Ka jo owoto yiko bala otoka mere okele i kannoro, jo pe kobo ni kunyo bur en alac, me orwake kede otoka mere ni kuno. Otoka ni nwoŋo jo ame amito doŋ tye, daŋ doŋ obedo lim a jo doŋ kwo ca. Ŋat a ye kodi kop ope. Jo ayikki yin. Ineno mo? Ayikki yin a piri kuno. Eka gin a in idoŋ kede obedo ŋo? Wa yabka amaluhu. Tic a in itio i wi lobo kan, bed obedo tic aber onyo tic araco, en aye in iwot kede. Pien en a in itye kwo ni, malaika onwoŋo tye acoyo coc i komi. Dano acel acel tye kede omalaika aryo, acel i tuŋ cem, acel i tuŋ cam. Ka in itio gin aber, en i tuŋ cem tye acoo i faili. Ka in itio gin arac, en i tuŋ cam tye acoo i faili. Bedo abeda bala case file en a nwoŋo tye ayubo no. Ineno dano ka jo omako otero i police. Police coo dog dano-no, te coyo dog ŋat odote, te coyo dog ocaden, a wot otiŋo file otero bot Resident State Attorney. En te neno adot ca, kede evidence, kede witnesses, kit okobo gini kede, te nwoŋo ni case tye. Te coyo, tye gin a gin lwoŋo ni jo sanctioning file. Te coyo ni ter gin i kot, a wot oteri i kot. En a doŋ jo ateri i kot-ti, Resident State Attorney daŋ nwoŋo tye kede file mere, ame en ateri i kot. Eka police file daŋ nwoŋo tye. Man obedo gin a jo tye aporo, obedo emokari me ŋolo kop a Allah subhanahu wa ta'ala. Nwoŋo gin otye otemo gini, ne, poro kit ame Allah ŋolo kede kop. En a in itye ikwoyo kwoni i wi lobo, mwaka 50, mwaka 30, mwaka 40, mwaka 20, malaika tye acoyo coc i komi. Jami a in itio abeco duc, jami a in itio araco duc tye. A in ito a doŋ in iwoto i bur ca, ote teri kede kuno, ticci-no. En faili ni, en aye in ibino cuŋ kede i nyim Rwot Obaŋa, kede evidences duc nwoŋo tye. Evidence aya i kwene? Witnesses aya i kwene? Obaŋa okobo ni, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim bima kanu yaksibun." Wa aydihim wa arjulihim bima kanu yaksibun. Ni, a? Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ineno omego na Ocilam, kede Okurutayo. Ni, i nino me ŋolo kop a doŋ in igamo faili oko, ame omalaika opresenting boti, a doŋ in ocuŋ kede i nyim Rwot Obaŋa, adot a tye i faili ca. Ineno, Allah subhanahu wa ta'ala, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim." Obedo nino ame Obaŋa te kobo ni man nino me ŋolo kop-pi, dog dano aloko wok-ki, apido wok-ki, akobo kop atek wok-ki, etweyo oko, doge no pe alok. Ineno? Aman ka doŋ dogi no pe oloko, dul komi en a te cako lok, badi alok, ciŋi alok, tyeni alok, komi man me muŋi ni en me co onyo me dako ni alok, jami a rik en etimo i yore, nwoŋo dogi doŋ imito gamere me kobo, me ŋolo ni man obedo goba, en doŋ pe larre. Ushahidi kamili, Oswahili okobo kito, man nwoŋo doŋ obedo evidence kikome. A? Doŋ te lubo kede ŋo a tye i faili ca. Ineno naka i Quran doki, Allah subhanahu wa ta'ala tye akobo ni, "Yawma tuhaddithu akhbaraha." Ya? "Bi anna rabbaka awha laha." Man dok tye i Quran, ni nino ame ardhi, lobo, akobo koppere bot Rwot Obaŋa mere, kun kwanyo caden i kom ŋat acel acel, kakan a in icuŋ iye ite timo ginnoro-ni, ka in itimo gin aber, onyo in ilego kakannoro-ni, onyo in icuŋ kakan ite kwalo dano, onyo icuŋ i wi lobo kakannoro ite neko dano, onyo icuŋ ite kobo nyiŋ ŋattoro i wi lobo, onyo icuŋ i wi lobo kakannoro, kakanno, that portion of the earth, alok i nino me agikki against in onyo in your favor. Akobo ni, "Rwot Obaŋa, dano-ni obino konyo acan onwoŋo tye ocuŋ i wia. Okonyo acan, acan onwoŋo gire mere moro pe. Ai Rwot Obaŋa, dano-ni en obino timo abor i wia." Ai Rwot Obaŋa, de cawa wan otye tiyo tic araco i wi lobo kan, lobo bedo kede akemo mere ni eyabere a ka ete mony kedwa oko. Atamo ni iwinyo wunu kop me mudslide, kono kodi ŋo ca? A? Lobo tamo ni eyec kede dano a tye atimo bal, te mony oko. Obaŋa kobo ni, "Bed mot, nino mere tye, pe ibunyere. In kanyi, kanyi." Ineno wan otiyo bal apol wok yene. Witnesses tye everywhere. Kan a wan lobo wan ocuŋ iye, dul komwa, kono kodi ŋo, ducu abino kwanyo caden i komwa. Dok pi man, ominna, nyo aminna Cilam kede Akurutayo, oyubere wunu, odok wunu kede kwene i nino me agikki, nino ame cenne doŋ pe. Yawma la yanfau mal wala banun. I cawa-ni, ka ginnoro obino i komi, peko moro, ikobo ni, "An atye kede cenne. An anwoŋo loya. An kono ni atimo ŋo? Pien itye kede cente. Cente tio i wi lobo kan. Onyo dano kono lera ni gin otino ba, acel obedo lawyer, acel obedo doctor, acel obedo engineer, acel bedo i lobo oko, gin ducu tye kede cente. Ŋat oko cak kop moro i koma i wi lobo kan. Ento Obaŋa tye akobo ni, "Al-yawma la yanfa'u mal wala banun," ni nino me ŋolo kop ca, lonyo kede otino konygi abedo ape. Ŋat acel acel nwoŋo tye i koppere. So ŋat a konyo awottere pe, icuŋ i nyim Rwot Obaŋa bala yin. Sheikh, odoŋ dakika moro 2 keken. Ok. News tye abino. Doŋ atamo ni otyeko oko kakan, kun ŋat acel acel ame tye i wi lobo kan, bed ame in itye ŋeyo ni kop pe abino bedo aber, doŋ okwao Rwot Obaŋa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, me konyowa wek wan okat kakano. En in itye bedo i wi lobo-ni, ti kede nino-ni me wi lobo-ni, me kwayo Rwot Obaŋa me guiding in wek iti jami abeco. Wa qala Allahu ta'ala, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi." اللهم صل وسلم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين. آمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام، آمين. أمة الإسلام، الخليفة أبي بكر الصديق، رضي الله عنه. وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب، رضي الله عنه. سيدنا عثمان بن عفان تالي الكتاب، رضي الله عنه. فارش المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، رضي الله عنه. باب العلوم والحكمة والآداب، رضي الله عنهم وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. وارض اللهم عن عم نبيك خير الناس حمزة والعباس، وارض اللهم عن شبتين سيد شباب أهل الجنة في الجنة، وريحتين نبي هذه الأمة الإمام أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعن أمهما فاطمة الزهراء البتول، وعن جدتهما خديجة زوج الرسول، وعن بقية أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. آمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. آمين. وعلى كلمة الحق والإيمان والدين. آمين. وقوة شوكة الإسلام. وانشر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات. آمين. والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.